Bonswar madam, misie, bienveni dan sa zournal la. Nou get bann tit. Apre bann insidan ki finn arive yer dan Sitadel, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth soutenir ki li pou san pitie anver bann seki anvi met an peril larmoni sosial, finn aret de dimoun ki pou pourswiv sou Prevention of Terrorism Act. Lapolis afirme ki li napa pou tolere ki bann dimoun met an danze lape ek lasekirite dan pei. Azordi, se witiem zour Navratri, dees Durga, li venere sou form Maha Gauri, Premie Minis Tiyer dan plizier tanp pei. Pri disik lor marse mondial finn atenn so pli o nivo an 13 an, enn os ki explike par enn bes lor laprodiksion, zisteman. E deor, latanpet Babet finn abat lor lenor pei Lerop, sa finn fer plizier mor. Lapolis finn prosed a larestasion de abitan lakapital an sa dimans swit a bann insidan ki finn arive yer dan Lasitadel. Enn group, don sertin ti ankagoule, finn interonp gran konser solider organize par group otelie Attitude. Bann reset sa konser la, li destine a kat ONG. E lor so paz Facebook, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn kondann avek fors sa bann insidan ek soutenir ki li pou san pitie anver seki anvi met an peril larmoni sosial pei. Lor so paz Facebook, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn reazir swit a bann insidan ki finn arive yer swar dan Sitadel. Premie Minis dir, mo site, "Mo kondann bann insidan ki finn ena lie a Lasitadel yer swar. Sa rasanbleman la ti fer pou ed bann ONG e ti ena bann fami ek zanfan tou kominote ek relizion. Erezman, pa finn ena okenn blese. Mo pou san pitie kont bann group ki pe rod detrir nou larmoni. Lapolis pe azir avek fermte ek mo pe aprann ki finn deza ena arestasion e ki pou ena ankor ki pou swiv. Mo pou kontigne azir pou mintenir lord ek lape dan nou pei. Nou larmoni se pli gran rises nou pei." Fin de sitasion. Bann sispe arete swit a bann insidan dan Lasitadel pou pourswiv anba POTA, Prevention of Terrorism Act, seki soutenir linspekter Siva Kouten. Finn ena de arestasion, pe prevwar bann lezot arestasion, finn met lor pie bann lekip spesial pou anket lor sa bann insidan la, pou vizionn bann kamera Safe City ek bann video de bann organizater, osi pou vizionn bann seki piblik ena. Lapolis apel a la kolaborasion piblik pou idantifie sa group ki finn provok enn divan panik ek andomaz materyel lamizik yer pandan sa gran konser solider. Nou ekout linspekter Siva Kouten. Swit a linsidan ki finn ena lie yer swar a Lasitadel, kot finn ena enn groupiskil ki finn fer eripsion laba e kot zot finn provok enn panik parmi bann dimoun ki ti ale, e osi zot finn mem andomaz bann instriman de mizik e bann aparey de sonorizasion. Le komiser de polis kondann avek fors sa fason de fer de sa groupiskil la. E osi, li finn met sir pie enn lekip ki konpoze de plizier ekip d'investigasion e d'intervansion. E depi, nou finn met an branl tou nou bann masinri ki finn efektivman abouti a larestasion de de sispe. Nou pe vizionn bann anrezistreman video de nou bann kamera Safe City e dot anrezistreman ki nou ena. E nou pe travay osi avek nou bann efektif de bann intelligence cell e nou pe rekeyir otan d'informasion e pou ena dot arestasion ki pou fer dan lezer ki swiv. Le komiser de polis tenir a informe lapopilasion ki lapolis pa pou toler okenn dimoun ki rod met an peril lasekirite de nou bann sitwayin e ki rod met an peril lape e laserenite dan lepei. E nou ena lintansion ferm pou kapav sirtou donn enn signal for atraver bann arestasion ki pou fer, e nou pou ena bann aksion tre sever anver bann oter de sa insidan la. E osi, nou tenir a informe lepiblik ki bann ki an eta darestasion, zot pou fer fas a bann sarz sou le Prevention of Terrorism Act. Donk, se bann deli tre, tre, tre serye e ki ena bann konsekans bien grav. E la, nou fer apel a tou bann dimoun ki kapav ena informasion lor bann lezot dimoun ki kapav inn partisip dan sa insidan la, pou pas linformasion a lapolis, swa sur le 148 ou le 999. E tou bann informasion pou trete an tout konfidansialite. Bann lapriyer Navratri pe kontigne atraver tou pei pou setiem zour karem, setiem inkarnasion Lamer Divinn Durga ti a loner Ma Kali. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti partisip yer swar a bann lapriyer dan kat tanp pei, dan Rama Krishna Mission dan Vacoas, dan Hari Har Kshetra Mandir dan Quatre Bornes ek dan Sanatan Dharma Shri Durga Mandir dan Vilemain ek Shri Annapurna Devi Alayam dan kartie militer. Bann detay. Pou setiem zour Durga Puja, bann devo de bann diferan tanp dan pei finn priye dees Kali, dees ki inkarn laviktwar di bien sur le mal e ki elwagn tou bann negativite. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn partisip dan bann lapriyer yer swar, akot finn onor sa manifestasion la de la dees Durga. Dan Ramakrishna Mission, dan 15 Kanton Vacoas, Premie Minis finn akonpagn bann fidel dan enn lapriyer ki dedie a Ma Kali. Ferver ek piete ti osi palpab dan Hari Har Kshetra Mandir dan Quatre Bornes, akot Premie Minis finn partisip dan enn Maha Aarti. Ma Kali finn egalman venere dan Sanatan Dharma Sri Durga Mandir dan Vilemain. Laba osi, ti ena bann sante devosionel. Dernie etap pou vizit Premie Minis yer swar finn amenn li dan Shri Annapurna Devi Alayam dan kartie militer. पुरस्ताद्विषेमतः सुरुचौ वेनयावः सपत्न्या उपमा अस्य विष्ठाः। Demin, neviem zour Navratri, se dernie lanwit akot ena bann selebrasion. Demin, li pou dedie a dees Siddhidatri. E an sa dimans mank witiem zour lapriyer pou Navratri, an sa zour ladees Durga li venere sou so form Shailputri, e ki li egalman konet kouma Ma Mahagauri. Li sinboliz lapirte, li sinboliz egalman laserenite ek latrankilite, e pe resit bann lapriyer dan boukou tanp indou atraver pei. Navratri में विशेष है महागौरी का धाम। शिव की शक्ति देती हो अष्टमी को वरदान। मन Mahagauri, li inkarn enn form liminez ek reyonant dees Durga, sinbol serenite, trankilite ek pirte. Nom Mahagauri, li evok enn gran bote. की धार से शिव स्नान कराया। देख पति के प्रेम को मन का कमल खिलाया। Li zeneralman reprezante avek kat lame, enn avek enn lotis, enn tridan, enn tanbour ek katriem lame la ki pe donn enn benediksion. Selon bann text sakre, Mahagauri li gouvern planet Rahu. न करो सफल, भूलूं कभी ना आपको, याद रखूं पल पल। भगवान शंकर अत्यंत प्रसन्न होते हैं महागौरी की पूजा से। Dieu Shiva trouv lazwa ek kontantman atraver bann lapriyer ki dedie a Mahagauri. Ma Mahagauri, li seki ofer enn gran beatitid. Li reyonn dan enn bote eklatant, an blan, sinbol de purte. पहनने वाली देवी का आज शुभ दिन है। इस दिन हम सभी लोग बहुत ही भाव से, आदर से माता जी का सम्मान करें। Dan neviem lanwit, bann fidel rann li omaz par bann lapriyer ek bann ofrand. Zot prepar pou so depar lor neviem ek dernie lanwit selebrasion. हम अपना सारा उद्गार भगवती माँ को प्रस्तुत करें। Selon bann krwayans, kan enn dimoun li priye dees Mahagauri, li delivre de tou so bann soufrans dan lavi, epi tou bann dezir de so bann fidel realize. An sa witiem zour lapriyer Navratri la, akot li konsakre a Mahagauri, ena bann lapriyer ki fer dan bann tanp pei. Yer, pandan setiem zour lapriyer, dees Makali finn venere dan bann tanp kat kwin pei. Dan Ananda Bhawan dan Port-Louis, boukou bann devo finn vini an gran nonb pou solisit so benediksion. Dan Pointe-aux-Piments, bann lapriyer finn marke par bann ofrand an loner de sa dees la, sinbol destriksion e ki aneanti bann move lespri ek li liber dimoun avek laper. Sa setiem zour lapriyer an loner Makali la finn osi fer dan bann tanp, notaman dan Dharmik Sanatan Sabha dan Trwa Boutik, dan Vishnu Mandiram par Telugu Punyam Sangamu dan Chemin Grenier, dan Parmeshwari Ananda Nilayam Ashram dan Boklima, epi dan Art of Living Centre dan Wooton. Navratri, li osi enn selebrasion akot bann lapratik ladans Garba, kouma isi dan Swastika dan Curepipe. Sa lindi la pou neviem ek dernie zour lapriyer dan kad fet Navratri, li pou dedie a Ma Siddhidatri. Dan tit, nou ti pe dir li sa bon nouvel pou bann prodikter disik, ki zot tipti ouswa bann gran pri disik blan, li pe kontigne ogmante lor marse mondial, prinsipalman an rezon enn labes dan prodiksion. Pri aktiel disik blan, li a 730 dolar par tonn, ki reprezant anviron 32 339 roupi. Bann detay. Pri disik blan dan lemond finn atenn so pli o nivo, sa an rezon enn fort demann. Dan lemond, 175 milion tonn disik konsome. Disik blan morisien li bien prize, sirtou an Erop ki inport 85 poursan sa prodwi la. Aktielman, enn tonn disik blan pe vann a 730 dolar, swa pre 32 340 roupi. Depi 2017, laprodiksion inn bese gradielman, alor ki lakonsomasion li kontign ogmante par omwin 1 poursan lane. Savedir, sak lane, bizin 1,5 a 2 milion tonn de sik de plis pou meet lakonsomasion global. Sa se 2020, lefe ki ena bann defisit, setadir ke laprodiksion a ete an desou de lakonsomasion a lesel global. Le pri, savedir, ena enn epwizman di stok, le pri inn kontign ogmante. Alor, si mo donn ou bann sif, ou get le pri di sik blan, an 2020, li ti an desou de 400 dolar latonn. Azordi, sa pri la, li dan le 730 dolar latonn. Alor, se preske le doub. Alor, evidaman, kan pri la ogmante, sa benefisie nou bann exportasion, nou gagn bann nivo de pri pli interesan. Le sik blan, li prinsipalman al ver Lerop mem, oubien sinon ver le marse rezional, kouma Madagaskar, kouma Kenya, kot nou benefisie de lakse preferansiel sou COMESA. Selon Mauritius Cane Industry Authority, sa lane la, bann planter pou gagn plis ki 30 000 roupi par tonn disik ki prodwir. Sa bann reveni la pou verse a bann prodikter disik, parmi 9000 ti planter, enn vintenn prodikter korporatif ek a bann izinie. Mo kapav dir ou ki sa lane ki pe vini la, pou lakoup 2023, lakoup deza ankour, nou pe fer enn bon lakoup, tou bann indikasion pe montre ki nou pe fer enn bon lakoup, e osi, mo kapav dir ou ki bann indikasion ki nou ena, bann pri ki nou pou gagne, li pou osi avantaze ki lakoup 2022. Nou, nou pe panse ki total ki bann planter pou gagne sa la pou lakoup 2023, zot kapav gagn anviron enn 32 000 roupi par tonn sik tou konfondi. Akoz bann konzonktir favorab aktiel, bann planter zot ankouraze pou kiltiv lakann. Plis ki 200 ektar later finn razoute a kiltir kann an 2023. Lete avek saler ek imidite, se enn peryod ki propis a proliferasion bann moustik dan Moris. Nou kont plizier lespes moustik, ena plizier ki bann vekter maladi, kouma ladeng, chikungunya ou ankor malaria. E zisteman, pou kontrol dansite de sa bann linsek la, Minister Lasante, li pou adopte plizier stratezi ek tou dernie stratezi, se teknik insek steril. Se enn metod ki finn konklian avek anviron 60 % labes ladansite ek sirtou fertilite bann moustik ki finn note sirtou dan larezion Champ de Mars. De tou bann lespes moustik dan Moris, lespes ki ena plis e ki prezan atraver lil, se Aedes albopictus, pli koni kouma moustik tig. Se sa moustik la ki transmet ladeng ek chikungunya. Teknik insek steril ki aplike depi novam 2022 dan rezion Champ de Mars sible moustik tig. La technique de l'insecte stérile, le SIT. C'est une méthode qui consistait à pran bann moustik tig dan lanatir, dan so plas kot nou pou al fer lase, setadir dan la région de Champ de Mars à Port-Louis. Pran sa bann moustik la, amenn o laboratwar, grandi zot, elve zot, pran bann mal, steriliz zot, epi bann mal la zot pou vinn steril. Lerla reamenn zot dan la région de Champ de Mars Port-Louis, relas zot. Normalman, enn mal steril di moustik tig, kan li pou ale, li pou al zwenn avek enn femel ki ena sir plas dan landrwa. Sa femel la, osito ki li fini akouple avek sa mal la, li pou ponn bann dizef ki pa pou eklor. E alalong, kan nou kontign fer le lase, nou pou, apre enn sertin tan, trouv enn diminision de la fertilite de femel dan le kwin. Bann premie rezilta pozitif finn note dan sa rezion la depi mwa zin. Nou konpar nou rezilta ki nou pe gagne dan Champ de Mars, la région de Champ de Mars, versus enn plas kot nou pa pe fer relase, ki se trouv tou pre. E nou trouve ki apartir zin, nou gagn bann bes de la fertilite de femel laba, alan ziska 60 %. Donk sa, nou kone ki nou bann mal ki nou pe lase, si pena lezot fakter ki pe vinn trouble li, li pe kapav al rod bann femel dan landrwa, akouple avek zot, e bann femel la pe ponn bann dizef dan nou bann piez ki nou pe mete, bann dizef ki pa pe eklor. Sa se premie. Deziem zafer, nou trouv osi enn bes de la dansite di moustik. Depandan de semenn, nou ena enn bes alan, pran depi 35 % alan ziska 60 % diminision de ladilt apartir di mwa de zin. Apar bes dansite bann moustik, sa prosede la pena okenn linpak lor lanatir, lasante imenn ou animal. Enn pas pib asterla. Communiqué de la Development Bank of Mauritius Limited, DBM. Dans un souci de proximité envers notre fidèle clientèle, nous sommes heureux de vous annoncer que, après l'ouverture d'une branche à Rivière des Anguilles, la prochaine ouverture de notre nouvelle succursale sera à Bambous, située à Allée Jacques. La cérémonie d'ouverture est prévue pour le jeudi 26 octobre 2023 à 15 heures et nos nouveaux bureaux seront ouverts au public dès le lendemain, le vendredi 27 octobre 2023, à partir de 9h15. Nouvel deor aster la, ena bann inportan inondasion ek bann koupir kouran dan Lerop di Nor apre ki finn fer osi trwa mor dan Lekos. Tanpet Babet, li finn osi ariv dan Denmark ek Norvez ek li finn provok bann dega inportan materyel. Nou retourn dan Moris, nou koz letan. Ena enn kouran der modere ki pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou ena niaz lor plato santral dan lasware avek bann avers lokalize. Lesiel pou eklersi apre diran lanwit. Tanperatir minimal pou ant 17 ek 19 degre lor terin eleve ek 21 ek 23 degre lor lakot. Demin pou ena botan e bizin kone osi ki tanperatir maksimal pou ant 24 ek 26 degre lor plato ek ant 28 ek 32 degre lor litoral. Divan leze ek variab diran lanwit. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag lord 1 met 50, mare pou ot demin 10h15 ek 21h24, li pou ba 2h58 ek 16h24, soley pou leve demin 5h33. Sa zournal la fini isi. Mersi madam, misie, pou latansion. Bonn sware e bon koumansman lasemenn. Orevwar.